tayo. Good morning guys. Kain tayo. Natin saging. Saka kamati. Oh. Shout out Marvin Boson, Budin Boson, Angel Sweet, shout out. Saka sibuyas na kulay puti. Oh. Wala tayong sabaw kaya ito na lang tubig. Sabaw ko. Tubig na lang. Walang sabaw eh. No. Lagyan natin ng konting asin lang. Walang sabaw. Tubig na lang. Tubig na lang. Laso na. Sibuyas na kulay puti. Walang sabaw. Yung may kunting karne, oh, maliit na karne. Walang sabaw, tubig. Oh, ayaw ko na sa kanin. Walang sabaw eh. Ano? Ay, mga idol. Angel Sweet, shout out. Sibuyas na kulay puti. Kamati. May manok pa natitira. Shout out Jonguson. Jocelyn o Jennifer Sanchez, shout out. Jocelyn o Jennifer Sanchez, shout out. Puto Karasyaw. Bilya Kobe, Evelyn Sanchez, shout out. Puto Karasyaw. Laso na. Sibuyas na puti. Kamati. Pang sabaw sa tubig. Ama.